Hay empates que se olvidan y hay 0-0 que hacen visible a un país entero. Esta es la historia de un hombre que no solamente cerró una portería, abrió una puerta para su pueblo. ¡Bociña! ¡Cabo Verde! En Mindelo, junto al Atlántico, un niño aprendía a luchar. Jugaba con hombres más grandes, no soportaba perder jamás. Cuando la calle golpeaba fuerte y no podía responder, regresaba junto a sus abuelos, donde siempre podía volver. Y el barrio empezó a llamarlo con un nombre que iba a viajar. Bociña, el niño de los abuelos, sin saber hasta dónde iba a llegar. Fue pequeño para aquellas pruebas, pero demasiado grande su ilusión. Sin academia para enseñarle, hizo del sueño su formación. Con el océano por frontera, vio partir a muchos desde allí, pero guardó dentro del pecho una promesa que no dejó morir. No pidió que el camino fuera fácil, solo una oportunidad. Y después de tantos años esperando, el mundial lo vio llegar. A los 40, frente al campeón, el mundo esperaba una sentencia. Pero hay hombres que no esperan milagros, los construyen con paciencia. ¡Oh! Entre gigantes, Bociña, Bociña, que lo escuche el horizonte. No fue solo un 0-0, fue Cabo Verde ante el mundo. Bociña, Bociña, Cabo Verde, Cabo Verde, Bociña, Bociña, Cabo Verde. No fue solo un 0-0, no fue un punto nada más. Fue una bandera entre millones que por fin pudieron mirar. No fue solo un 0-0, fue la voz de un pueblo entero. Somos pequeños en el mapa, pero inmensos cuando creemos. Cada disparo llevaba historia, cada salto levantaba una bandera. España rodeaba el área, pero tu temple cuidaba la puerta. Un rebote parecía destino, un cabezazo buscaba la red, pero volaste contra lo imposible, como quien sabe por quién debe volver. Y cuando el silbato dijo basta, tus compañeros corrieron hacia ti. No eran lágrimas de derrota, eran los años llegando hasta el fin. Por los abuelos que te criaron, por tu madre mirando desde allí, por cada niño rodeado de distancia que alguna vez dejó de creer en sí, por todos los que siguen trabajando aunque nadie pronuncie su nombre. Esa tarde no lloró solamente un hombre, lloró la resistencia de todo un pueblo. Bociña, Bociña, El mundo aprendió tu nombre, 7 veces habló tu guante y un país se alzó entre gigantes. Bociña, Bociña, Que lo escuche el horizonte, no fue solo un 0-0, fue Cabo Verde ante el mundo. Y ahora mamá cruzó el mar, porque el camino al fin se abrió, para poder mirar con sus propios ojos lo que su hijo construyó. Abuelos, miren dónde está aquel niño que corría hacia ustedes. Hoy tiene un pueblo detrás y al mundo entero cantando su nombre. ¡Ay! Bociña, Bociña, Tu sueño sí llegó. Bociña, Bociña. ¡Ey, ey, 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 ey! Desde Mindelo hasta Atlanta, desde las islas hasta el corazón, cada guante levantado al cielo lleva detrás una generación. Que nadie diga que es demasiado tarde, que nadie mida un sueño por la edad. Hay historias que esperan muchos años, pero cuando llegan nadie las puede detener. ¡Ay!
El mundo aprendió tu nombre, 7 veces habló tu guante. Cabo Verde se hizo gigante. Bociña, bociña. Que retumbe el horizonte, no fue solo un 0-0. Fue Cabo Verde ante el mundo. Bociña, Bociña, guardián de los sueños. bociña, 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 orgullo de su pueblo. bociña. Que lo escuche el mundo. Cabo Verde, Cabo Verde, pequeño en el mapa, inmenso al creer. Cuando todo parecía imposible, un hombre se negó a ceder. Pequeño en el mapa, gigante de corazón, una portería, todas las islas y 40 años de ilusión. Hay hombres que detienen balones y hay hombres que abren caminos. Esa tarde, el mundo aprendió su nombre. bociña.